Matayi nshapita wadi 11. Yesu mumana kwambila balongi bende di 12 mikenjeyi. Kumuka yimwabawu. Kuya ikulongeshe mu bimenga bya muditunga. Kumanyishe ibantu lumu lwa disanka. Yona Batista uvumulukano. Kumvo ibalonda malu ava Kristu wenzi. Kutume ibalongi bende bakwabu kudi Kristu bwa kumukonkane. Wewe ke utuva bamanyene udi ufika anyi twindile mukwabu. Ke Yesu kubanda munane. Nupingana kujiyone. Numwambile binu junumvwa ni binu junumona. Mpofu ni jimon. Batebuki bajibend. Bena nsudi bajibafanda. Bena mapapa bajibumvwa. Bafwa bajibabika. Bapela bajibabamanisha lumu lwa disanka. Mwene jakalenga ngudi wungitaba kayuwumvile. Balongi ba yona bamana kumuka. Yesu kukonka bantu ba yona ne. Muchivela nuvo baya kumona chinyi. Nuvo bamona lushiba lujibuba nyungisho kujulufefela anyi. Na shaka kesi. Na nkuchinu wabake kumona nchinyi. Muntu muvwane bilamba bimpa anyi. Kajiba di bavwane bilamba bimpa. Badi basomba munzubu ya bakalenga ba matunga. Kajunu wabateke mena kumona nganyi. Mwambi anyi. Njinu shadi kilene. Eyo. Unu wabamwana mufita ni mwambi mena. Yona kiudi bubamba mumukanda wachishilene. Mema mfidi mukulu. Njintuma muntu wanyi kumpala kweba. Bwa kulonga lwela njili. Eyo. Njinu shadi kile bulelelene. Kubonsu bavubama mubalele. Kakwena muntu wabunema muhita Yona Batista. Kajuji mushajile kubonsu mubukalenga bwa mujulu. Uji mufita Yona kubuneme. Byanga chila chikondo chivwa Yona Batista utwadisho kulongesha. Viji mukulu kutwadisho kulonga la bukalenga bwende. Kajitoni kulelu. Bene chimfundu bajibakeba kukandika bantu bwakaba bwitabi. Bambi bonsu ni Mose mumikenshi yenu. Toni ku Yona Batista. Bavwanu bamenisha bantu bukelengebu. Nwenu basa kuitaba chinji ngamba. Numanyeni Yona ke Eliya uvwabu batumenyishene na afika. Ujini macha kumvwa asanga na kumvwanyi. Umvwa. Bene chikondo echi. Njimwa kubafuanikishe ni banganyi. Njimba fuanikishe ni bana badi basomba muchalu banaye. Keba mwakwambila bakwabuni. Toe tukunuelela nshiba bwanusha maja nwenu na shakushi. Toe tukunuimbila misambu ya majilu nwenu na shakujila. Yona kufika kayuvita kuji kayuno malufu. Bantu kumwambani ujini mukishi mubi mundu. Kajumwana wa muntu kufika mwikala uja unu. Kikumwamba bune ewu mujavi munu wa malufu. Mulunda wabalambu ishi babitaji ni wabena bwensefi. Kajimiji mwidi vide mkulu wense idi ilesha menshi mimpa adinawo. Bashishe Yesu kutwadije kujula bene bimenga bava bamona bishima bivula bivoye mwenze. Baluka bava bajilenga jeto. Ke Yesu kwambile bimenga ebine. Wewe Korazine udi mwene jakabi. Wewe Betsaida udi mwene jakabi. Bwalu bishime bidi bubenzele mwene. Bubyo bibyenzekele mutire ne musidon. Bene bimenga ebikonsu eku. Bakabu bafwane bilambe bikayabana. Bajilabo but. Bwakuleje ni tudi baso kujilengeje. Kivanji inu shaji kilene. Jitu kujidi mfidi mukulu uko sansam. Jinyoka jati. Neja sidon. Neji kale jishaji la kuje. Wewe kefarna ume. Udi wele menjine. Na udi banjila mujulu anyi. Na shaka kesi. Niba kwela mukando ndukabulopu. Bwalu bishime bidi bubenzele mwe. Bubyo bibyenzekela mu Sodoma. Chimenge chichivo mwakwikala kuto ni kulelu.
kivanji inu shaji kilenne jituku jijimviji mukulu kosansambu jinyoka ja Sodoma ne jikala jishaji la kujenu. Chikondo achi Yesu vo ambane. Eyo, tat, fumu wajulu ne buloba, njinkutumbisha, bwalu uji mwambila bantu bashajila malo uji musoko kabene menji ni bantu babalonga mikanda. Eyo, tat, ke muvo musone biense kanangu, tatu mumpeshe bintu byonsu, kakwena muntu uji mumenya mwana, anu tatu nkayenda, kakwena muntu uji mumenya tatu, anu mwana nkayenda, kabijindi bonsu beji mwana muso kumanyisha tatu. Vwayi kunji, nwenu bonsu beji bafungile ni bujitu bunu di nwambula, meme nenu feteshe jikisha, ambula ayu bujitu bwanyi fambi di feni, nwanyisha bwa meme kunu longesha, bwalu nji mufola, ni mufwekela kumoyi, na nkuninu fete jikisha mumyoyiye, bujitu bunji inu fesha, ne bunu lengelela, bujitu bunji nteka ba makaya en, buji bupepele.